Shwmae a chroeso I Sgwrs, podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Croeso i'r podcast ar gyfer Consortiwm Canolbarth y De ynglyn â'r prosiect VESPA ar gyfer disgyblion ôl 16 ni wedi bod yn deg yma yn Ysgol Garth Olwg. Fy enw yw Llyr Evans a fi yw pennaeth yr ysgol hŷn yma yng Garth Olwg. A fi yw Elliw Mair arweinydd yr adran Gymraeg yma yn Garth Olwg. A mae'n gofyn cwestiynau a fi Llyr Griffiths. Beth yw'r sefyllfa bresennol gyda dysgwyr ôl 16? Sut ydych chi'n gobeithio gyda'r prosiect hwn? Ni yn gweld criw bach da yn dod nôl, ni'n gweld criw bach sy'n bod yn gweithio, criw uchelgeisiol. Ond be ni wedi gweld dros y cwpl o flynyddoedd diwethaf yw bod ni gyda pobl nôl, a beth sy'n diro digwydd, maen nhw'n diro diflannu, maen nhw'n just yn cwblhau blwyddyn 12, heb dim cymwysterau, heb dim byd rhywio, ni gyd yn colli mas wedyn ni. Felly y bwriad o'r i trial gadw nhw yma, i trial gael nhw'n rhan o'r ysgol, bod nhw'n twmlo rhan o rhywbeth, a bod nhw'n cael ac yn elwa mas o rhywbeth arall ar ben i cymwysterau nhw. Ie, fel tiwtor y chweched, o'n i'n cytuno dy Llyr fyna, mae disgyblion sydd gyda ni, maen nhw'n lleihau fel mae'r flwyddyn yn mynd mlaen yn aml yn flwyddyn 12. Felly, dy'r pwrpas hwn oedd gobeithio bod ni'n gallu cefnogi nhw barhau yn yr ysgol mwy ac aros o gyfer 6-2 wedyn. A gwedda'r meddylfryd tŵ, VESPA, ni'n chi ganolbwyntio arni, a pam? Ar ôl bach o drafod, wnaethon ni benderfynu mynd am y gweledigaeth yma, y vision yma. Fi'n credu yn ystod y 2 flynedd diwethaf, mae wedi bod yn gyfnod bach od i bawb, a mae'n rwy'n ddifaio rhyw feirws yn dan fe, ond beth o'n i'n gweld yn syth yw bod beth y gweledigaeth y disgyblion yma fyrma, ond nhw ddim cweit yn gwybod ble nhw moyn bod, ac yn fwy penodol nhw'n gwybod sut i gyrraedd yna. Dyna beth o'n ni'n gweld. Elliw, ti'n cytuno hwnna? Ie, dda fi'n dod mlaen mwy am fe, ni'n gweld yn yr holiadur. Ie. So, felly benderfynu, when i edrych ar y gweledigaeth yn defnyddio'r holiadur VESPA yna. Felly, sut wnaethoch chi ddewis y myfyrwyr ar gyfer y prosiect? Gyda grŵp fi, wnaethon ni ddewis myfyriwr achos bod nhw heb wneud y choliadur VESPA, sy'n swnio bach yn od. Ond, achos o'n i eisiau canolbwyntio'r plant o ddim yn dod i'r ysgol cymaint yna, ddim yn cymryd rhan yn amser y cofrestru, ddim yn dod i beth arllgysol fel ysgol yn cynnig. Nes i fynd ar ôl y pobl o ddim hyd yn oed, bod nhw pethefnos i lenwi holiadur VESPA, y disgyblion o ddim hyd yn oed wedi ffwdami llenwi'r holiadur bod ni wedi gadael lot o negeseuon. So gath myfyrwyr prosiect fi ddewis o anfys i pobl o ddim hyd yn oed wedi wneud y prosiect, so ddim gyda ni y data na i cyfan nhw o gwbl. So ni'n meddwl nhw'n disgyblion eitha da i fi dargedu. Ie, rhywbeth tebyg i fi. Oedd rhaid ni bron eistedd nhw lawr yn gorfforol a sicrhau bod nhw'n neud achos rhan o'r broblem yw bod yr unigolion yma ddim yn gweld bod y cyfnodau mentora yma cofrestru yn bwysig. A dyna pam maen nhw'n colli bach o ble maen nhw'n trial mynd a wneud. So, dyna beth wnaethon ni'n yn bennaf. So na ges o'n i bach o'r data, benderfynu ni wedi edrych o'r ysgoriau gweledigaeth isel. Ond be welon ni rhywbeth bach od, wnaethon ni weld bod rai gyda'r sgoriau isel, ddim o'n rhaid y gweledigaeth isel. Do'n ni sawl un arbennig o dda, oedd y moyn bod yn beirianwyr ac yn ddoctoriaid a pethau. A ddi gweledigaeth nhw'n isel, felly ar ôl siarad gyda nhw, ffindon ni mas pam. Nid oedd i gweledigaeth nhw'n isel, ond nhw ddim yn cweith yn siŵr sut i gyrraedd, ble o'n nhw moyn, falle oedd y cwestiwn cyntaf bach yn gyfyngedig. Tra bod ffindon ni rhain wedyn ni oedd gyda gweledigaeth uchel, a i fod yn onest, oedd ddim clywed nhw sut i gyrraedd ble maen nhw moyn. Ond nhw gyd yn gweud, ni moyn bod yn beirianwyr, ni moyn bod yn tro. Ond os ni gofyn bach yn fwy ddwy, so nhw'n clywed nhw fel i wneud e. So fi'n credu falle dyna'r discrepancy welon ni i ddechrau, bod pobl falle wedi cam ddeall y cwestiwn. Ond yn y diwedd, beth wnaethon ni hefyd, oedd wnaethon ni creu ffom a Microsoft Form a checo dyn nhw beth yn gwmws o'n nhw'n credu a falle mireinio'r fe. Ni'n credu y broblem cyntaf geson ni oedd wnaethon ni ddefnyddio'r llwyfan pryd oedd e'n Saesneg. Felly falle oedd rhywbeth, falle bach lost in translation, ond sy'n ei gliro nhw fwy beth oedd y cwestiynau'n meddwl yn defnyddio'r Cymraeg mwy addas ar gyfer hwnna, ond nhw'n well yn deall lle. So defnyddio ni'n y diwedd rai o'r ysgoriau isel ar gyfer wneud e. Felly pa bereithau chi wedi gallu cyflwyno? Wel, gyda rai fi, nes i edrych ar y 4 bachgen oedd yn y grŵp gyda fi, a wedyn nes i feddwl, a ni'n dysgu rhan fwyaf nhw llynedd yn Gymraeg, a fi'n gwybod nhw gyd yn hoffi chwaraeon, chwarae rygbi neu pêl-droed yr ysgol ac y clybiau lleol. Felly nes i edrych ar rhywbeth chwaraeon, ond i wedi trial edrych ar gwahanol fathau. Un nes i ddewis yn y diwedd oedd I Can Lead, sports leadership course ma nes i ffeindio fy we.
Felly, er bod dim cefndir chwaraeon gyda fi, oedd e fwy amdano sut i arwain a fi'n fwy hyderus gyda hwnna. Felly, maen nhw'n wneud hwnna yn y diwedd wedyn, maen nhw'n goffod, mae sesiynau i gael 6 uned yn y pecyn maen nhw'n goffod wneud. So fi bod yn dysgu hwnna i nhw, sut i fod yn arweinydd, sut i gyfathrebu'n dda, sut i gydweithio fe tîm, pan bod chwarae teg yn bwysig a pethau fel yna. A wedyn, gyda hwnna, ar y diwedd, maen nhw'n goffod wneud sesiwn 5 awr o wirfoddoli yn wneud wrth chwaraeon. Felly, ni wedi bod yn trefnu, maen nhw'n mynd i wneud sesiwn rygbi gyda blwyddyn 7 o beth maen nhw wedi pigo wneud. Felly, ym mis Mehefin ar ôl yr arholiadau uwchgyfrannol, maen nhw yn mynd i wneud sesiwn, maen nhw wedi trefnu hunan i gyd, a nhw sy'n gyfrifol am bopeth, wedi trefnu sesiwn gyda blwyddyn 7 neu 56 ar y cae wedyn. Felly, maen nhw'n mynd i fod yn wneud hwnna gyda nhw, a gobeithio wedyn bydden nhw'n gweld y byd o hwnna pan maen nhw'n wneud y myraeth yna. Felly, mae fe yn o ddiddordeb yn nhw, felly fi'n gobeithio bydd y dynod yn llwyddiannus pan mae fe'n dod yn Mehefin. Pa heri ydych chi wedi wynebu, a sut ydych chi wedi gyfresgu nhw? Y her mwyaf ges i, oedd pryd o'n i'n trial ffindo'r grŵp yma, grŵp targed yma, ar ôl wneud y forms a trial ffindo mas beth o'n nhw gyd yn hoffi, droedd e mas bod yr wyth o'n nhw fel bron ddim yn hoffi dim byd. Oedd dim byd yn gytun dyn nhw beth o'n nhw'n hoffi wneud, ond ni'n gofyn eich moyn neu rhywbeth chwaraeon, chi'n moyn rhywbeth atgyrso, a nhw'n gwybod, dim ddod. Yr unig beth ffindo ni, yr unig rhywbeth bach, o'n nhw gyd gyda bach o diddordeb nhw, o chwarae gemau. A nhw'n gweud, o, fi jyst yn chwarae games, na beth fi'n gwneud ar y trymser. So, ges ni bach o funud a meddwl, fi'n nabod rhywun sy'n gweithio yn yr Prifysgol De Cymru, a mae'n rhan o'r prosiect dylunio gemau. So, wnaethon ni gysylltu â nhw, a beth wnaethon nhw oedd, dod lan ar y grŵp, siarad ar gwerthu y syniad bod dylunio gemau yn rhywbeth sy'n gallu dod mewn lot o arian. Wnaethon nhw ddysgu bod pethau fel bod y busnes dylunio gemau yn dod mewn o fwy arian nag unrhyw beth ffilmiau mewn werth biliynau, a bod y beth fel 2,000 swydd pob blwyddyn yn dod lan yn y Dinas Unedig gyda dylunio gemau yma. So ni'n trial dod draw ar syniad yma bod nhw yn gallu gwneud rhywbeth mas o fe. Maen nhw gyd yn gwneud dylunio 3D neu celf fel rhan o'i pwyntyn. So nhw gyd mewn i fe. A wedyn syniad oedd, ni wedi cwrdd â'r Prifysgol unwaith, ni ar yn ffordd lawr nawr i gwrdd â nhw eto, ni'n mynd lawr nhw ar ôl Pasg, pryd maen nhw'n mynd i fod yn rhan o gweithdai. A be mae'r Prifysgol yn gallu gwneud, ond nhw'n licio'r syniad yma, mae meddalwedd yn gallu creu ar gyfer dylunio gemau'n rili ddrud. Mae'n lot rhy ddrud i ni fel ysgol i brynu. Ond be mae'r Prifysgol De Cymru yn gallu, mae'n gallu rannu'r licens gyda ni. So bydd y pobl ifanc mae'n falle yn gallu dylunio gemau hun ar y cyfrifiadau. A wedyn y syniad yw, swn nhw'n dylunio gemau, mae'n gallu chwarae nhw, a nhw'n licio'r syniad yna lot yn fwy. Felly dyna'r syniad, ond eitha gynnar y prosiect i ddechrau yma. Ie, her o'n i'n gael, gan mae'n fe'n oedd y plant wedi sydd ddim wedi gwneud y choliadau i ddechrau da, can nhw ddod i'r sesiynau oedd un o'r heriau, achos bod ni'n gwneud amser cofrestru ni yn gwerthu rydd. Felly mae hwnna wedi bod yn her, ond ni wedi'n amserle nawr, maen nhw gyd yn cadw eto fe. A ni wedi gweud os ni'n llwyddo i wneud yr icon lead, ni wedi arfer mynd i Zip World yn Aberdâr neu Hyrwain mwyn nhw'n cael neud. Maen nhw wedi mynd yn gyffroes am hwnna i cael chance i wneud y Zip World, felly mae hwnna gobeithio yn rhywbeth sydd yn cadw ni fynd, yn allwn ni eisiau goresgyn y her yna. Ie, her arall dyn ni fyd, o ran i cysylltu ar rieni, a nath i'n mynd nôl yn gweud, well, what's the point, what you're trying to do here? A wedyn ni'n tynnu'n wartu mas a trial gweud, ni'n trial eglifo beth ni'n trial neud. Daeth nhw rownd yn diwedd, ond fel oedd Elliw'n gweud, ond nhw ddim yn troi lan, ond ni'n trial cwrdd nhw amser egwyl, amser cofrestru, ond nhw beth na, setyn ni lan tîm ar ei gyfer nhw, ond ni'n rhoi negeseuon ar tîms. Oedd yn anodd cael nhw, ond dyna'r fath o ddysgwyr sydd gyda ni fyna, bod nhw yn ffindo sticfo'r pethau mae'n anodd. Her mwyaf, oedd dim yn credu ges i un pwynt bydd oedd pawb yn y grŵp yna. Wel, unwaith i bod yn onest, yn ystod y darlith gan y Brifysgol, oedden ni'n trofod pawb gyda gilydd. Felly oedd hwnna'n her, trial gael nhw i fod yn rhan o fe. Bydd yw'r profiadau cadarnhaol yn gallu ddathlu neu cymryd gyda chi wedi bod yn rhan o'r prosiect? Mae cwbl o byddiau ni wedi gweld, ni wedi gorfod at ei gilydd mewn grŵp, a fel Ysgol Cymraeg, mae'r Cymreigdod yn hynod o bwysig, felly o'n ni yn trafod gyda nhw. Roedd yr unigolion yma ddim ar rai mwyaf Cymraeg, sy'n heriol i chweched dosbarth fel Mair, ond jyst y ffaith bod ni yn cwrdd pob wythnos, a bod ni'n trafod byd gemau yn y Gymraeg, oedd yn clywed o fi beth ni'n sôn amdano bethau gyda gemau yma, ond nhw'n gwybod a nhw yn deddol o slipo mewn i Saesneg, ond oedd yn rhywbeth Cymreigdod da bod ni'n gallu cael, bod nhw yn trafod pethau maen nhw ddim fel yrfel yn trafod drwy gyfer yn Gymraeg. A fi'n credu maen nhw'n licio'r ffaith bod nhw'n gallu cael y meddalwedd yma, so mae wedi codi cael am nhw bod pryd mae'r aelodau nhw drosto nawr, maen nhw'n gallu cael bach o amser yr adran 3D yn dylunio gemau, a wedyn ni, fel fi wedi gweud o blaen, mwy pwysig bod nhw'n gallu gwario oriau, marau gemau maen nhw wedi dylunio eu hun. Maen nhw'n licio'r syniad yna. Ie, gyda fi, mae pedro yn ôl, maen nhw'n dod na'n peth da.
Mae nhw'n gadarnhaol yn nhw, fi'n credu, maen nhw'n teimlo bod nhw'n mynd i gael cymwyster, ac o falle rhai o ddyn nhw'n just gyfnod bydd yn gadael 6 un heb cymwysterau, ac o'n nhw'n gweud yn fawr falle bod nhw'n rhai nhw, o'n nhw ddim yn bwriadu dod nos. Mae gweld nhw yn llwyddo, a nhw bendant cael y cymwyster un ar y diwedd. Mae hwnna wedi bod yn gadarnhaol, a mae nhw hefyd yn cadw gofyn, o, ydyn ni'n cael tystysgrif, ydyn ni'n cael y cymwyster, ac mae nhw wir yn gobeithio bydd rhywbeth i roi iddo. A wedyn, beth o'n i'n mynd i wneud o ran y byd i ddysgwyr hefyd, unwaith wedi gorffen hwnna, achos rhaid nhw, heb lan y chwaraeon, does dim lot gyda nhw roi ar y datganiad personol ar gyfer y brifysgol. Felly fi wedi dweud fe na i helpu nhw sgrifennu paragraff swmpus am y gwaith ni wedi bod yn neud fan hyn, fe bod nhw'n gallu rhoi syth mewn i'r datganiad personol blwyddyn nesaf, gyda fi wedi helpu nhw sgrifennu fe am y holl sgiliau. So o ran datganiad personol, bydd rhan mawr fe'n, ac mae'n mynd gyda'r sgiliau cydweithio, gwirfoddoli, trefnu, mae'r llwyth o bethau yn syth ar y datganiad fan hyn. So mae hwn wedi bod yn byd mawr yn ddisgwyl. Bai nhw'n mynd i'r brifysgol neu CV ar gyfer swyddi, mae hwn yn rhywbeth gwych, mae nhw'n gallu rhoi arno fe wedyn. Oes potensial i barhau datblygu rhai o'r arferion ymyrithau? Oes, yn sicr. Mae rhaid bod onest, mae wedi bod yn lot o waith. Mae lot o sesiynau cofrestru wedi goffi, mae lot o galwadau ffôn wedi gwneud, mae lot o sesiynau ar y tîm wedi bod. Mae yna potensial yn sicr i wneud. Mae'r perthynas i dechrau gyda Prifysgol De Cymru, a fi'n gobeithio bod nhw'n keen iawn i gadw hwnna fynd blwyddyn nesaf. Yr amser ni wedi investo yn y fe yw'r beth sydd wedi bod yn anodd fi'n credu. Y chaso, trio gael nhw gyd i wneud e, ond ni'n disgwyl pobl dy gweledigaeth eisiau. Nawr, allai i fod bach yn fwy heriol, ond dyna'r pwrpas o wneud e. Sam os ti wedi gweld bod yn dilyniant fod yn ellu flwyddyn nesaf? Ie, byddwn ni bendant yn gallu gwneud e gyda criw. Sa'n gweld pam byddwn ni ddim yn gallu gwneud e gyda criw gwahanol bob blwyddyn. Petawn ni'n cael falle awr y pethefnos ar amserlen nhw beth i wneud e fel gwers. Bydde hwnna'n neud bywyd lot haws i nhw wanu ac bod nhw'n goffod dod. Felly bydde hwnna yn neud yn hal. Ond ie, sa'n gweld pam laeth. Mae lefel uwch i hwn, so bydde bechgyn mae moyn provider blwyddyn nesaf. Byddwch chi'n gallu wastad cynnig y cam uwch i fe, neu dechrau gyda criw fresh yn blwyddyn 12, bydde hwnna'n iawn. Ie, a fi'n gobeithio pethau bach fel y ti'n gweud gyda datganiadau personol, mae rai nhw'n awr wedi dechrau meddwl amdano falle dylunio gemau, falle, bod fe'n rhywbeth maen nhw'n gallu gwneud, cos lan i cael y dafledd cyntaf yna, ond nhw'n beth yn meddwl amdano mynd i brifysgol. Ond mae'n credu bod nhw'n gallu gwneud pethau fel gemau yn brifysgol. A nawr, o leia mae'r cyswllt yna i dechrau, a sa'n gweld unrhyw reswm pam bydde nhw'n gorffen, so fi'n gobeithio byddai'n gallu cael yna. Felly ym mha ffordd mae'r prosiect wedi dylanwadu ar eich cynllunio ar gyfer eich dyfodol? Fi'n credu mae wedi dechrau ni feddwl amdano rhywbeth ni'n gwybod sydd wedi bod yn broblem ers fel, ond ni ddim wedi cael falle egni, yr arian, yr amser i wneud rhywbeth amdano. Ni wastad yn gwybod bod ni'n colli rai unigolion lawr yn blwyddyn 10, a ni wastad yn cwyno, a i fod yn onest, i ni gallu gweud ar dechrau'r flwyddyn pwy bydden nhw, ond ni byth wedi meddwl amdano pa fath o ymyrithau ni wedi wneud, tan mae'r prosiect yma yn galluog i ni wneud e. A mae'r data ni wedi cael o'r VESPA wedi bod yn gymorth ni. Mae'n fwy na just y VESPA, wrth gwrs, mae popeth ni wedi gofyn nhw, mae wedi helpu ni greu grwpiau targed yma. A fe gen i heb y grwpiau targed yma, so dim gobeith yn ni i dechrau'r prosiect yma. Ie, na, bendant. Ac ni'n gwybod bod ni wastad yn mentora'r plant yn y cyfnod cofrestru a bethau fel yna. Ond ni'n siarad mentora'n nhw trwy sgwrsio, ddim falle dweud nid gwneud ni'n just yn siarad amdano beth ni'n mynd i wneud, a ddim yn gwneud dim byd o ran, ni'n trial helpu nhw beth i wneud y camau nesaf, ddim yn wneud dim. So trwy wneud hyn, mae wedi bod yn ddath o'n i wedyn ar gyfer cynllunio ni'n gallu wneud y mentora, ni'n gallu wneud bethau. Gyda'r arian ni wedi cael gan VESPA wedyn, mae wedi bod yn help, achos yn amlwg ni wedi goffa talu i wneud y ICON lead. Cwrs, yn amlwg gyda'r problem fel man, falle byddai'r ysgol ddim wedi gallu talu am hwnna i ddigwydd, gyda'r arian ni wedi cael, mae wedi helpu ni i gweithredu, dim jyst falle siarad a trial gweithio bydde trwy ddod wneud rhywbeth gyda'r arian ni wedi cael, a'r amser yn amlwg byddwn ni goffa cael, byddai goffa dydd off yr amser yn yr enghraifft i wneud y diwrnod o chwaraeon gyda nhw, mae rhaid i rywun dalu am hwnna, felly mae wedi bod yn help mawr i ni gyda hwnna. Ie, cytuno, fi'n credu mae'r data gweladwy o'r llwyfan VESPA na'n rhoi bach syniad i ni'n gwe. Oedd ddim data gweladwy dyn ni am gweledigaeth o'r blaen, oedd syniad dyn ni, ond y gyda hwn ni'n gallu gweld, a be ni wedi gweld felly, ond gyda'r grwpiau ar ôl wneud y holiadau am yr ail dro, mae cynnydd bach wedi bod yn ei gweledigaeth. Dim enfawr, ond maen nhw gyd i symud lan o lia 1 pwynt mas o'r 10 na. Do, a ni'n gobeithio nawr, unwaith ni wedi wneud y dynod na'n mis Mehefin y chwaraeon, bydde fe wedi codi mwy wedyn, unwaith maen nhw'n gweld y llwyddiant, gobeithio, o'r dynod, bydde fe'n codi hyd yn oed mwy o ran gweledigaeth bydde wedyn. Diolch, Elliw. Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tan ysgrifio ein sianel YouTube,
Ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website, and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.